Actually allan yn sydyn, tar y bel yn hir. Williams ar ochr y cwrs Cosby, Aaron Williams! Ac ar ôl 38 eiliad yn unig, mae'r Drenewydd wedi mynd ar y blaen. Aaron Williams efo'i bedwerydd gol o mewn 2 gêm ar dechrau perffaith i'r tîm cartra. Gornel gynta'r gêm. Fer ydy hi. Matty Jones yn croesi. Be o'n disgyn i Sutton! A do honna ddim yn bell. A bron i'r tîm cartra ddwblu mantais ar ôl dim ond 2 funud a hanner. Jamie Veal yn codi'r bel dros yr amddiffyn a Tolly Hulbert. Hulbert! Ar draws wyneb y gol efo cic ola yr hanner cynta. Dyna'r agosa o bell ffordd mae'r ymwelwyr wedi dod. Ond rhif 22 y Barri, ddim cweit sy'n gallu canfod yr hwyd trona. Tafod Rhys Davies. Yn ergyd o bell! Keenan Patton nath i ddaroi, a ddim yn bell dros y bar. Hir lawr y cae, i lwybr, Kyle McLagan. McLagan, i mewn i cwrs Cosby, Kay McLagan! Yn gorfodi Andy Wycherley i wneud arbediad y tro cyntaf pnaw yma wrth i'r glaw ddechrau disgyn yn y Drenewydd. Mae o'n bron i Kay McLagan wneud y mwyaf o'r hanner cyfla. Cowens, tynnu'r bel i lawr, canfod Rob Evans. Bel allan at Matty Jones. Jones efo'r croesiad ag at Sears. Sears yn pennu'r bel yn ôl a draws gol. Ac Aaron Williams sydd yna eto i ddwblu mantais y tîm cartra. Y croesiad greiddiol yn cael ei benio nôl ar draws gol gan Ryan Sears. A fe nath Louis Robles yn dda i gadw'r bel ar dir y byw. Ac o ryw 10 llath, Aaron Williams yn tarannu'r bel heibio i Mike Lewis. Blair gan Cottrell, Rob Evans! Ergyd o'n syth at Mike Lewis. Jordan Cottrell cyflwyno cyfla i'r tîm cartra. Dyla Rob Evans wneud o well. Keenan Patton di hwn. Patton. Allan. At Hulbert. Hulbert tu mewn. At Patton. Patton yn ergydio! Ddim am y tro cyntaf pnaw yma. Ergyd dda o tu allan i'r cwrs Cosby gan Keenan Patton. Ond ychydig yr uchel.